Take 2. Selamat siang Ibu. Iya, Ada siang. yang bisa dibantu? Ini mau periksa kucing saya satu. Oh iya, boleh. Boleh ditimbang dulu kucingnya di sini Ibu. Nah, Oke, berat badannya. Ini normal berat badannya. Boleh tahu namanya siapa? namanya Timothy Sholly. Nanti Solani. Nama Ibu? Jasmine. Jasmine. Ini kucingnya tulis. Iya. Umur berapa dia? 1 tahun. 1 tahun. Oke. Dia ini ras Maine Coon. Iya. Tuh. Ganteng. Oke. Keluhannya apa? Batuk. Batuk. Dia berdarah atau tidak Ibu? Kering. Batuk kering. Udah pernah vaksin sebelumnya? Udah. Lengkap. Obat cacing Udah kemarin. udah steril atau belum? Belum sih. Ini batuknya sejak kapan ya Ibu? 3 hari yang lalu. 3 hari yang lalu. Dia ini di rumah ada temannya atau Ada satunya yang apa? Scottish. Iya. Itu nggak sendiri ya. Dia ini batuk-batuknya sering atau jarang? Yang sedang dulu tuh. Oh tidak. Iya. Kadang kalau ya batuk. Kalau saya enggak. Tapi dia masih mau makan atau Makanya agak dikit gitu. Kayak maunya tuh kayak yang basah-basah. minumnya? Belumnya sih mau masih. Mungkin kayak karena tenggorokannya kering gitu loh. Jadi dia minum terus. Nggak sampai terus gitu sih. Ini dia kucing rumahan atau Dia jarang keluar gitu sih. Iya, jarang keluar. Pernah apa sebelumnya? Karena hilang. Berapa hari yang lalu? 4 hari sih. Gitu. Hari yang berarti sebelum dia batuk ini hilang ya? Iya, cuma 1 hari untungnya. Jadi hiperaktif ya? Ini. Kotorannya? Normal. Normal, nggak mencer. Enggak. Normal. Oke, ada alergi atau enggak gitu? Enggak sih, normal. Nggak ada alergi. Bisa dilihat sebenarnya? Iya. Di belakang. Dapat sama Pak. Oh ini kayaknya ada ini kemungkinan ya Ibu, karena dia pernah lepas pada hari sebelumnya kan keluar rumah, itu bisa jadi ditularkan sama kucing yang ketemu di jalan, atau enggak gitu interaksi dengan kucing yang di luar itu kan kemungkinan pas dia ini imunnya drop, jadi dia tuh langsung gampang kenain loh batuk-batuk. Oke, ini kita lakukan pemeriksaan dulu Iya. ya, nanti langsung